Branwen Mair Dafydd, a dwi'n cyflwyno newyddion celfyddydol o'r Almaen. Byddai i'n edrych ar ddarganfyddiad diweddaraf yr awdurdodau Almaeneg yn Munich, digwyddiad celfyddydol yn Merlin i goffau'r 9fed o Dachwedd, ac adolygiad di-site o'r ffilm Almaeneg Ich Fühl mich Disco. Cynhwyso'r ffynonellau eraill, fersiynau ar-lein o'r papurau Almaeneg, Focus, di-site a di-Welt, a hefyd y papur Prydeinig The Guardian. Dros y penwythnos, daeth i'r amlwg bod gweithiau celf gan fawrion y byd wedi canfod mewn fflat bychan yn Munich, yn ne'r Almaen. Canfiwyd 1,500 o weithiau gan artistiaid enwog megis Pablo Picasso, Henri Matisse, Marc Chagall, Paul Klee, Max Beckmann ac Emile Nolde. Amcangyfrifwyd mae gwerth y gweithiau hyn yw hyd at €1 biliwn, neu 860 miliwn o bunnoedd. Bu fflat yr Almaenwr 24 oed, Cornelius Gurlitt, yn gartref i'r gweithiau tan i'r awdurdodau darganfod yn 2011. Etifeddodd Cornelius y gweithiau gan ei dad, Hildebrand Gurlitt, a oedd yn gasglwr celf. Wedi'r Natsiaid ddod i rym, collodd Hildebrand ei swydd fel cyfarwyddwr mewn amgueddfa'n Zwickau, oherwydd ei fod yn hanner Iddew. Daeth y gweithiau ddwylo Hildebrand yn ddiweddarach wedi'r Natsiaid ei gomisiynu i werthu celf ar ei rhan. Wedi diwedd yr rhyfel, honnodd bod ei gasgliad cyfan wedi ddinistrio yn ystod bromio Dresden. Daeth ei fab, Cornelius, i sylw'r awdurdodau gyntaf yn 2010 wedi iddo gael ei archwilio ar hap ar dren rhwng y Swistir a Munich. Canfuwyd llawer o arian ymhlith ei iddo. Arweinodd hynny at ymholiadau pellach gan yr awdurdodau ac at gyrch ar ei gartref, lle canfuwyd y gweithiau enwog. Cafodd y gweithiau dan sylw ei gwahardd gan y Natsiaid yn ystod y 30au a'r 40au, neu fe'i cymerwyd ganddynt o gasglwyr celf o dras Iddewig. Yn ogystal â'r gweithiau a ddarganfuwyd, fe ddeithpwyd o hyd i fframiau gwag. Dyma dystiolaeth i ddangos bod Cornelius eisoes wedi gwerthu rhai darnau. Ac yn wir, fe werthodd Cornelius ddarn o waith Max Beckmann yn lle diweddar mewn ocsiwn yng Nghylown. Cwestiwn sydd wedi synnu Almaenwyr o ddarllen erthygl Focus yw pam bod yr awdurdodau Almaeneg wedi cuddio eu canfyddiadau am gyhyd. Barn Focus yw bod yr awdurdodau yn poeni gallai darganfyddiad pwysig arwain at anghytuno ynghylch perchnogaeth y gweithiau. Bydd yn rhaid aros i weld effaith a chynlyniad y canfyddiadau hyn. Y dyddiad tyngedfennol yw enw nifer ar y 9fed o Dachwedd yn yr Almaen, oherwydd pwysigrwydd y diwrnod yn hanes yr Almaen. Disgrifiad i'w felt hwn fel Der Deutscheste aller Gedenktage, sef y dyddiad coffau mwyaf Almaeneg ymhlith holl ddiwrnodau coffau. Y rheswm am hyn yw bod nifer o ddigwyddiadau hanesyddol wedi cwympo ar y dyddiad hwn. Ar y 9fed o Dachwedd 1918, fe gyhoeddwyd yr Almaen yn Weriniaeth. Gwelwyd Pwtsh Munich ar y dydd hwn yn y flwyddyn 1923, ble ymddangosodd y Natsiaid gyntaf fel plaid wleidyddol gystadleuol. O dan lywodraeth Natsiaidd, cafwyd noson y Gwydir Grisial neu Reichskristallnacht yn 1938. Ac ar yr un diwrnod, yn 1989, gwelwyd Cwymp Wal Berlin a diwedd trefn gominyddol dwyrain yr Almaen. Cwymp Wal Berlin yw'r digwyddiad y goffeir gan amlaf ar y 9fed o Dachwedd, yn ôl di-Welt. Ond eleni, fe goffeir 75 mlynedd ers noson y Gwydir Grisial. Bwriad Senedd Berlin yw llwyfannu digwyddiad teimladwy i goffau'r dyddiad hwn ar y Parisia Platz o flaen Gat Brandenburg ar y 10fed o Dachwedd. Bydd y digwyddiad yn gyfle i arddangos ffilm a greod gan ddisgyblion a phobl ifanc Berlin yn trafod eu rhyddid, democratiaeth a'i teimladau am yr Almaen heddiw. Ceir cyfle i weld ffrwyth llafur yr unigolion ar y 10fed o'r mis hwn. Ers y penwythnos, mae ffilm newydd Almaeneg wedi cyrraedd sinemau'r Almaen, sef Ich Fühl mich Disco, neu yn y Gymraeg, Dwi'n teimlo'r disgo. Dyma ail ffilm y cyfarwyddwr llwyddiannus Axel Ranish. Adroddir hanes bachgen yn ei arddegau o'r enw Florian, sydd yn ceisio dod i dermau y bod yn hoyw, berthynas anodd sydd rhyngddo ei dad Hanno. Mae Florian wrth ei bodd yn dawtio o gwmpas yr ystafell fyw mewn gwisg ffansi, yn gwisgo bar ffug ac yn canu caneuon ei hoff gantor
Christian Steiffen gyda'i fam. Fel hyffordd o deifio, byddai gwell gan Hano bod ei fab yn ymddiddori mewn chwaraeon a merched na mewn canu a dawnsio. Daw tro ar fyd gyda salwch difrifol mam Florian. Gorfu'r ddau gyd fyw a chydweld, a gyda hynny mae perthynas agos yn blaguro rhwng y tad a'r mab. Ymsercha Florian yn un o ddisgyblion Hano, a gyda help llaw ei dad, mae'r berthynas honno hefyd yn blodeuo. Dyma ffilm gomedi am dyfu fyny a pherthynas deuluol yn llawn chwerthin ac ambell i ddeigryn, ac yn ôl dydd saith, mae hefyd yn werth ei gwylio. Diolch.